Asɛnta. Nyɛmimɛi, Asɛnta, mile akɛ he fɛɛ ni oyɔɔ lɛ nɔ oba. Ni wɔbɛ nu lɛ, wɔbahe sɛi. Ni kɛji nyɛkai lɛ, be fioo nɛɛ, wɔkɔ wolo ko ni wɔmiikane yɛ Adote Sheleŋ Kome. Adote Sheleŋ Kome yɛ wɔ Asɛnta nifeemɔ nɔ. Wolo nɛɛ mɔ ni ŋma ji Owula Klufio. Owula Klufio, lɛ ji mɔ ni eŋma Adote Sheleŋ Kome wolo nɛɛ. Ni eji Laanyo bi ni mitsɔɔ akɛ shi etɛje ehe ni ekɛŋma wolo lɛ jogbaŋŋ. Bɔ ni nii lɛ yɔɔ kɛji akɛ Tɛtɛ Tsuru, ehe fatalɔ ji Awo Diŋ, ni amɛnaaa bii amɛfɔ shi dromɔ naa, ayahe tsofa ko ni jara ji sheleŋ kome too pɛ. Ni Awo Diŋ nu tsofa nɔ kɛkɛ ni ena wusu ni efɔ Adote Sheleŋ Kome. Gbɛi diɛŋtsɛ ji Adote. Shi akɛni tsofa ni anu lɛ sheleŋ kome too pɛ hewɔ, akɛ Sheleŋ Kome fata egbɛi ni efee Adote Sheleŋ Kome. Etsɛ Tɛtɛ Tsuru yana yoo kroko ni gbɛi ji Amɛle. Ni ekɛ Amɛle fee ekome. Ni ato yiŋsha ni amɔ Adote aha mɔɔsinyo bi ko ni atsɛɔ lɛ Biiga, koni eyagbele lɛ bɔ ni afee ni amɛna hegbɛ ni amɛbote gbalashihilɛ mli. Akɛ susumɔ ji, kɛji agbe Adote Sheleŋ Kome pɛ, Awo Diŋ kɛ Tɛtɛ Tsuru teŋ baafite. Shi masumɔ koni minyɛmimɛi fɛɛ ni kwɛɔ mi ale akɛ mama ni mibu kɛta shi nɛɛ, Shine Print ji mɛi ni ha mi mama. Shine Print lɛ, nyɛkwɛa screen nɛɛ nɔ, amɛgbɛi, amɛ number yɛ screen nɛɛ nɔ. Kɛji ootao mama ni ohe lɛ babaoo ni oyahɔɔ, kɛ ona amɛ nɔŋŋ, abaato gbɛjianɔ, akpa bo shia tɔŋŋ aha bo. Ni mitsɔɔ akɛ amɛgbɛjianɔtoo yɛ fine. Ni amɛyɛ mamai fɛfɛji. Eko ji nɔ ni mibu lɛ fɛfɛo kɛta shi nɛɛ. Mɔ ni kpɛ ha mi hu ji Julidad. Julidad yɛ Kwabenya stores ni amli, yɛ police station nɛɛ, police post lɛ masɛi nɔ. Julidad. Ehe sa waa ni etrainɔ mɛi fashion designers kɛ nibii. Lɛ ji mɔ ni ekwɛ gbɔmɔtso lɛ ni ekpɛ mama ebu mi. Asɛnta, Asɛnta, Kakaji.